I tell you say folic acid na vitamin, you go believe me? Yes, folic acid na vitamin. We dey call am vitamin B9 because many people no know say vitamin B get plenty brothers. Ehen, folic acid dey among them, and the name na vitamin B9. For natural food, the food wey you dey chop, we dey call am folate. But the one wey dem dey produce for company, pharmaceutical company, we dey call am folic acid. Now, the thing be say, this folic acid, the natural one wey we dey call folate, e dey for your food, your vegetables, your egg, your avocado, and many other things. E dey inside. You see this folate, that is the one wey dey for your vegetables, your avocado, and other food. This folate, if you chop all these things, your body dey absorb 50% of am. But if you come cook this food, or you put am for can, or you put am for fridge, freeze am, you don reduce the amount of folate wey your body go collect o. But you see this folic acid, the one wey dem produce for company, yes, your body dey absorb about 85%. So if you take folic acid, the folic acid now, you take am for empty stomach, or you come take am with water, because this folic acid is water soluble, your body go absorb am well well. Folic acid dey very important and people no know. So make I tell you, see, your blood for your body, folic acid dey important to make your body form blood. Another one again be say your DNA and your RNA, folic acid dey important. And then for woman wey get belle, pregnant woman or woman wey dey plan to get belle, folic acid dey important. E get one amino acid for the body, we dey call am homocysteine. Yes, folic acid dey help your body break down this amino acid, because if e too much for your body, e fit cause you problem. Now, I go tell you for this video how folic acid dey important for women wey get belle, make you know. If na your first time for my page be this, you dey welcome. My name na Dr. Frederick Unugbohai. I be medical doctor for Nigeria. I dey licensed and I dey talk health education. I dey make am simple for you like ABC. Like I go always tell you, good life na sense. If you never subscribe, click on the subscribe button and turn on your notification so that you no go miss anything wey I talk later later for this page. This video na for education o, na only for education. So if you get any problem, make sure say you go see your doctor. You understand? Ehen, because this video no be to give you any drug, no, na to just advise you and teach you. You dey understand so, abi? The daily amount of folic acid wey you need, we dey call am 400 microgram, MCG, 400. Now, when woman no get belle, she no dey plan to get belle, we go tell am say make she dey chop her normal food, dey chop your normal food. But when woman come get belle, that 400 microgram, e go small for her, and even her food no go fit give am all those things. Na im make we go talk say if you be woman and you dey plan to get belle, or you don get belle, folic acid dey very important, because if you no take am, problem fit dey o. So make I break something down for you again. When woman get belle, most times some no dey know. 1 month, 2 months, 3 months, dem no go know say dem don get belle. And by the time dem dey know, the time don pass. The pikin brain and the spinal cord dey very important because dem need folic acid. So if the woman miss 1 month, 2 months, 3 months of folic acid because she no know, problem go dey. That is why we go talk say, madam, even before you get belle, make you dey start to dey take folic acid, so that when you get belle and you no even know, problem no go dey. You don already dey take your folic acid, dey go small small. Because if woman miss this folic acid for that particular period, that early stage of pregnancy, problem fit dey for the pikin body o. Woman wey no take folic acid when she get belle, e fit cause problem for the pikin. Wetin be the name? Neural tube defects. Now, e fit affect the brain of the pikin, wey we dey call anencephaly. That is, the pikin brain no go form well. Some of this pikin fit even die before dem born dem, or as dem dey born the pikin, pikin go die. Another one again, e go affect the pikin for spinal cord. We dey call am spina bifida. Instead of make the spinal cord form come close, e no go come close, go come still dey open. See this picture? Yes, this pikin mama no gree take folic acid. By the time she dey come, she come come late. And the problem wey this thing fit cause in the future, e fit come cause paralysis. The pikin, the person no go fit waka well. That one dey. Another problem with folic acid be say E fit affect the heart. Yes, wetin we dey call congenital heart defect, wey be say instead of make some part of the heart close, e go come dey open, wey we dey call atrial septal defects. Go come open, problem for the heart go dey. And that one again, e fit cause wetin we dey call cleft lip. You know the lip now, this part of the mouth go come open, no go close well. That one dey. E get some people wey need to take folic acid very, very, very well. If you be woman and you don get miscarriage before, you go need folic acid well well o. If you be woman, maybe you don get neural tube defect before, you go need more folic acid o. Or maybe your partner don get neural tube defect, or person for your family don get neural tube defect, or you don born pikin wey get neural tube defect, you go need more folic acid. If you come also get diabetes or you get sickle cell, you go need more folic acid. You know say e even get some kind medicine wey you go take. This medicine fit affect your folic acid for your body, so you go need to take more folic acid. E dey very important make you no forget all these things. Get some women wey go talk say, "Ah, I no like folic acid, I no like the smell, e dey do me one kind and one kind." Yes, we get some other products wey get folic acid inside their body well well, and they go good for your body. So wetin I go advise you be say make you meet your doctor, and they go tell you the type of products wey you go take wey get high folic acid wey go good for your body. I beg you, make you no miss am. Then say, "I no like am. No worry, I go take my folic acid when I don know, when I don register." No, you dey hear me so? Like I go always tell you, good life na sense. If you never subscribe, oya, subscribe now, like this video and share this video. Make more women come learn. Remember, good life na sense.